Yo yo. Menggelegar. Mantap sekali. Halo yo. Satu. Pak. Orang. Kenapa nih Pak? Seorang pemuda tampan dan jomblo telah berusaha membunyikan pecut untuk memikat lawan jenis, namun karena dia jomblo dia tidak berhasil memikat lawan jenis. Dikabarkan dia tidak sengaja menyabet burung milik temannya dan dia panik. Hahaha, dasar jomblo, kasihan deh lu.